Lamsogo Swrang Jatini Kokborok koktwmao, ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk sik jorani Kokborok koktwmarok wngkha. Agartalani Salthang Hangkorpha Conference Hall-o Phil 49 haste beremni Biju Melani jugalimungni kuthumung panda songchajakha. Phil 49 haste beremni Biju Melani jugalimungni kuthumung panda songchajakha Agartalani Salthang Hangkorpha Kokchap Nogo. Jugalimungni kuthumung pandao phai manjak phaikha Industry and Commerce bedekni montri borom gwnangjwk Santana Chakma, MLA Shambhulal Chakma, Deputy Mayor Monika Das Dottono khobwi kubuni tangphangrok. Biju wngkha Chakma hodani kaisa kotor tongthokmungni ter. Jugalumungni kuthumung pandao koktwma thumnairokni bwskango dadak sidak wngwi borom gwnangjwk montri Santana Chakma sakha, Chakma hodani swkangni simino choliwi phaijak o hukumuno mwthangwi narwkmani wngkha Chakma hodani kaisa kung chukjaknai. Bwskangni April talni 13, 14 tei 15 salmario terni bisingtwi Chakma hodani raidarokno jai jai kheno palaijaknai hwnwi sakha. বিভিন্নভাবে বিভিন্ন সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান, বিভিন্ন আমাদের যে চাকমার অনেকেই দেখেনি, সেগুলো হয়তো আগরতলার অনেকেই দেখতে পায়নি, যে আমাদের খেলাধুলাও বিভিন্ন ধরনের রয়েছে, সেগুলোকেও আমরা এবারে আরও যাতে সুন্দর করা যায়, সেদিকে আমরা লক্ষ্য রেখেই কাজ করব। আমাদের সঙ্গে রয়েছেন আমাদের এমএলএ মহোদয়, শম্ভুলাল চাকমা মহোদয়, উনি অ্যাকচুয়ালি চেয়ারম্যান হিসেবে আছেন আমাদের, আপনারা জানেন। সঙ্গে আমাদের সঙ্গে রয়েছেন ডেপুটি মেয়র মনিকাদি রয়েছেন, রয়েছেন এমডিসি থেকে শুরু করে, ডিএম থেকে শুরু করে, আমাদের সেক্রেটারি থেকে শুরু করে এবং বিভিন্ন, অ্যাকচুয়ালি আমাদের চাকমা সমাজের বিভিন্ন সংগঠনের লোকেরা এবং বিভিন্ন কর্মচারীরা এখানে উপস্থিত হয়েছি। একটাই লক্ষ্য, কিভাবে আমাদের এইবারে বিজু মেলাকে কিভাবে আমরা 100% সাকসেস করব, সেই লক্ষ্য নিয়েই আজকে আমাদের মিটিং। ধন্যবাদ। দীর্ঘক্ষণ আপনারা অপেক্ষা আপনাদের করতে হয়েছে। অ্যাকচুয়ালি আমাদের হঠাৎ ক্যাবিনেট মিটিং হয়েছিল, তার জন্য আমার একটু লেট হয়েছে এখানে উপস্থিত হতে। তো যারাই আজকে বিভিন্ন সংগঠন থেকে এবং এমএলএ থেকে শুরু করে, ডেপুটি মেয়র থেকে শুরু করে, আমাদের স্টেটের গভর্নমেন্টের সেক্রেটারি, ডিএম থেকে শুরু করে এমডিসি, আমাদের চাকমা সংগঠনের যে আমাদের কারবারি থেকে শুরু করে প্রত্যেকেই, বিভিন্ন দপ্তরের লাইন ডিপার্টমেন্টের প্রত্যেকে আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে, চাকমা সমাজের পক্ষ থেকে, সরকারের পক্ষ থেকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি এবং অনুরোধ রাখছি আমাদের ডিএম মহোদয়কে এই বিষয় নিয়ে আলোচনা করার জন্য। Tini Kraksalni sarikni dambrwi tamani jorao TSF ni bwkhaktwi kaisa kokthumnairokni kuthumung khlaijakha. Tini Kraksalni sarikni dambrwi tamani jorao TSF ni bwkhaktwi kaisa kokthumnairokni kuthumung khlaijakha. O kokthumnairokni kuthumungo miya TSF rok lai thangnai March talni 17 salmario madhyamik tei kuchuk madhyamikni Kokborok amjokmung rwthani swithai twiwi amjokmung rwnairok jwngjalo klaimano twiwi malaikha TBSE ni secretary bai. Phiya president bai malaiya wngma bai tini Kraksalo haino hai TBSE ni president bai malaikha tei Directorate of Secondary Education bo thangkha tei memorandum bo yapharkha TSF. Obono twiwi malaiwi kok salaithani Kokborok swithaino twiwi kwbangma kok chilaikha tei bo raida tei Bangla script bai simi swidi hwnwi phan khlaisa. Bo thaio swijak tong Bangla script bai simino swidi hwnwi swngjak khe mungsa kiphilmung rwui manliya. Kiphilmung rwimaya wngwi o kebengmungno twiwi TBSE yasi surkha Kokborok tei Borok Bangthaya bosongni bwkhak. Phiyaba Kokborok department tei Borok Bangthaya bosongni bwkhak tei TBSE no mungsa saklaijakya swinano twiwi. Swngjakmani mungsa kok soi khe kiphilmung rwimaya wngwi jono waisa majra berlai tongmani nukjakha. Aboni bagwi haste hapangno bo o patimano twiwi srai srai khlaiwi Bangla script bai simi swiyawi Roman swithai bai bo swiwi swrwngnairokni chajakma tei swinani rwya hwnkhe Tripura hasteo hor swng rwnai tei bondo saklaijaknai hwnwi damrokha TSF ni GS borom gwnang John Debbarma. O kokthum pandao John Debbarma no karwibo phaimanjak phaikha TSF ni Vice President Bikash Debbarma, Town Committee ni President Maheshwar Tripura, Education Secretary Monish Debbarma akosong. Belai khe hambai. Tai choban chibai yaphar joto Tipra hani takhuk tai bukhuk songno. Chwng tini haino hai ma sokmani khe press conference ni bagwi. Chwng saimano thanai 17 tarikni ghotona, je exam hall o Kokborok subject no twi nai rok script issues no twi nai kok salai thini o je issue tongmani. Chwng miya Tripura board o thangkha. Tripura board o thangmani yagulo o secretary bai malaimani pore bongni answer kwrwi miya. Borok miya Tripura board rok chwngno sai rohoro, borok dus rwo. Kokborok and other minorities language no. Tai tini amo hai kheno chwng haino hai Tripura board o thangphiukha. Miya jephuru president bai malai di samani bagwi. Tini malai thangmani yagulo haino hai Tripura board ni president haino hai dus rwo je Kokborok and other minority language no. Chwng aro thangmani yagulo bo Kokborok and other minority language aro thangmani bo. Borok bo sa bongni kununi instruction rwma kwrwi Tripura board no je question paper set khlainani Bengali script bai simi hinwi nai. Amo hai khe dus rwlai tongnai borok. Chwng omono tini sanaio je tai kaisa khe chwng tini Directorate of Secondary Education o bo thangkha. Thangmani yagulo chwng memorandum yapharkha je o issues no resolve khlaina bagwi. Yapharmani yagulo chwng o je students rokni bo to porikha kaham khe rimanliya wngbai khna. Haini bagwi chwng aborok twinai thangwi kok salaikha, script issues abono twinai. Tai Directorate of Secondary Education borok bo consult khlainai TBSE bai. Tini 5 PM ni bisingo borokni conversation tongo sao secondary education ni department ni additional director. Amo khe chwng sai mankha je Tripura board bai Kokborok and other minority language rok borok dusa dusi rwlai tonglaimani. O jaga sathai kwlaio. Government phano wngthung, jes phano wngthung, people's mandate, borokni will, student ni will ni birode thangwi nai samung khlaikha khe, borok judi soi students ni will no nasikyawi, judi Kokborok no Bengali script bai hwnwi ma sinai hwnwi forcefully babe impose khlaina thangkha khe, judi khlaikha khe, abo totally undemocratic, abo autocracy. Karon public demand, public ni mandates, people mandates amo se wngna nangnai democracy country o. Hani bagwi chwng judi government borokni decision suru Bengali script bai simi khainani hinwi borok nahakha khe borok amo nai maya. Amo joto chini stakeholder tongnai rokno borok swngna nangnai. Borok nijini naharwi tongkha abo belai chaya, abo undemocratic, autocracy. Hani bagwi TSF bwskangni salo baidho tangnai, Tripura board, the board khlainani andolon khlainai, wngya khe Tripura hao bon wngnani chances tongo, haini chances kwbangma. Jodi o issues borok jodi government o direction rwma tongo, je Bengali script bai no borok ma sinai hinwi hwnkha khe, Tripura hao kaisa bon wngphinai, TSF bon dak wngnai bwskango o issues no borok solve khlaiya khe. Chwng thaimano thanai ni simi no chwng government aswk rwi tongkha, borok o issues no tabuk borokni ichha twi borok decision naharwi tongo hwnkha khe, amo belai chaya wngnai. Tripura ha gwnangwi bon wngwi dabukjagwi pura chwng je mansak school skal joto shut down khai khe bainai. Chwng sinai siya, bo language no use khlainai, bo ani Kokborok, mani kok nang bo script bai sinai, abo Tiprasani ichha. Aro biyani interference phaina nangya, oni bosongni kuno interference aro phaina nangya, tei government ni kuno interference tongna nangya. Abo people's mandate, je indigenous borokni, borokni will, borokni rights. Jodi government borok nijino impose khlainai hwnkhe, government ni thani se warning rwo, Tripura gwnangwi bon dabukjaknai, taisa hor chwngnai Tripura hao, jodi borok Roman suru Bangla script bai simi no impose khlai hwnkha khe. Haini bagwi e government no taisa, e BJP government haini phaikhe taisa bono chwng obono sana naio, o issues no Tiprasani stakeholder joto Tiprasa students rokno yaphardi, chini will no, chini will ni mote chwngno khlaidi. Aro government independent borok decision nahar manglak je chwngno swngya sak. Jodi nahai tongo hwnkha khe Tripura o kaisa bon wngphinai. Chwng sai abo belai khe dukho. je examination tingmani bai chwng joto students rok koinai chwng nor bai tongo, nok ta wanadi. Uttor Tripura hangkorni Dharmanagaro khoroktham Rohingya rokno romkha. Romjaknairok khorokthamno sikla, khoroktham Rohingya no romkha 129 nong battalion ni BSF bahinirok. Borokno Dharmanagar thanao yapharwi rwjakha. BSF ni 129 nong battalion ni juanrok Dharmanagar rail station ganao khoroktham Rohingya rokno romkha. Borokno swngpnekgwi tangsalni horo Dharmanagar thanao yapharwi rwkha. O romjaknairok khorokthamno sikla. Borokni mung wngkha Mohammad Nasir, umor 20, Mohammad Ismail, umor 21 tei Mohammad Rahmatullah, umor 18. Dharmanagar thanao borokno yapharwi rwjakmani yagulo borokno kok swngpnekjagwi tongo thanani naimwthangrok bai. Borokno Dharmanagar tisawi remand sanwi swngpnekmani yagulono kubui kok ongkhorwi phainai hwnwi khakajak naimwthangrok. Bo lama saiwi borok bahai khe phai sokpakya obono twiwi mungsa khuk khengliya naimwthangrok. Kubui naichermungni bisingtwino kubui kok ongkhorwi phainai hwnwi saka naimwthangrok. এটা তিনজনরে গতকালকে 120 ব্যাটালিয়নের বিএসএফ, তারা রেল স্টেশনের বাইরে থেকে তারারে আটকাইছিল। তো অ্যাকর্ডিংলি তারা আজকে আমরার কাছে হ্যান্ড ওভার করছে কমপ্লেন সহকারে। তো এই ব্যাপারে একটা কেসও রেজিস্টার হয়েছে, এখন এটা তদন্ত চলছে। এই যে যাদের আটক করা হয়েছে তাদের নাম? তারা তিনজনের নাম, একজন হলো মোহাম্মদ নাসির, একজন হলো গিয়া মোহাম্মদ ইসমাইল, আর একজন হলো রহিমুল্লাহ। বয়স কত? তিনজন, একজনের বয়স 20, আর একজনের বয়স 21, একজনের 18। তারা কোথা থেকে ভারতে প্রবেশ করেছে জানা গেছে? তারা তো রোহিঙ্গা কইতেছে। তাদের মানে বিএসএফ কোথা থেকে আটক করেছে, কোথা থেকে? বিএসএফ আটক করেছে ধর্মনগর রেল স্টেশনের কাছে থেকে। হ্যাঁ, আর তারা কোথা থেকে আসছিল কোথেকে? তারা তো কোথা থেকে আসছিল তো কিছু এখনো এই ব্যাপারে তদন্ত চলছে। Risomuk block ni Dhananjay Nagar Panchayat Songkhola Para ADC village amchaio hatini kiphilwi tongmani jorao khoroksa choprojagwi belai khe sak dukhu mankha. Sak dukhu mannaini mung Subhas Tripura, bini umor 18. Hatini nogo kiphilwi tongmani jorao amchainino choprojakha khoroksa. Bini mung Subhas Tripura, umor bisi 18. Nok Risomuk block ni Dhananjay Nagar Panchayat Songkhola Para ADC village amchaio. Patimung patikha miya horni damsni hai tamani jorao Subhas Tripura Nolua bazarni hai kheba hatini nogo kiphilwi tongmani jorao sabo eba saborok bono choprokha. Omo hai khe samung sitra khlainairok bai choprojagwi Subhas Tripurani bokhorok phatikha. Subhas Tripurano hao klaijak nugwi amchaini lukurok Subhas Tripurano Biluniani puila beremni sak hamnogo tlangwi thangkha. Aboni yagulobo belai khe bini sak halok chaya wngma bai Shantir Bazar sak hamnogo refer khlai rohorkha. Aboni yagulo Risomuk thanao koktwma manmani yagulo Songkhola Parao phai sokpaikha tei nairutukmungo ongkhorjak naimwthangrok. O kubui naichermung khlaimani yagulo kubui ongkhorwi phainai sabo eba saborok omo hai khe Subhas Tripurano choprokha. O patimani koktwma khwnawi Songkhola Parani lukurok belaino tungphla laijak. Ta rugi birat serious doi. Bini mung tamo? Boyos bwswk? Sal kwthang kwthang sikok manjagwi amchaini lukurok baino romwi khwnai khaksa silai rwjakha sikok. Patimung patikha Agartala Place Compound bwskango. Sal kwthang kwthangno sikok akarwi Agartala dolio belaino kirima chalaijak tongkosong lukurok. Salsa swkangno Pragati Road ni khorok chidok dakat romwi Sodor SDPO saka. Dolio tei sikokni mwkhang nuglak phiyaba patimani teini salono sal kwthang kwthang Agartala Place Compound amchaini khoroksa sikokno romwi khwnai rai rwkha amchaini lukurok. Salbrumno Agartala dolini kwrwng kwrwng thaio sikok bodolrok khogwi tongo. Motor bike ni simi chengwi nukhung kwbangma nangmani manwi khwnwirok. Kwraksalo Place Compound ni bwskangni nok khungsani manwi khogwi kharwi tongmani jorao amchaini lukurok bai dadak sidak manjagwi buwi khwnai rai rwkha tei naimwthangrokni yago yapharwi rohorkha. Patimano tei sai khwna rwkha khokjaknai nukhungni nokphang. আমি তো দেখছি না, আমি তো ঘুমাইতেছিলাম। আজকে আমার মিস্ত্রি টিস্ত্রি আইছে না, তো কাজ টাজ বন্ধ আছে। তো আমার মা কাজ করতেছিল, ওই জল টল ফালানোর লিগে বোধহয় বাইরে গেছিলো। তখন দেখে, কারণ পিছনে তো কিছু দেখা যায় না, তো তখন দেখে যে হে নাকি নিয়ে যেতেছিল। ওই সামনে দাদা দাঁড়া আসলো, তাদের কইলো যে হে চুরি করে নিয়ে যেতেছে, তো তারা আটকাইছে। আয়েসে এখানে যা যা দেখতাছেন, এটি সব অলমোস্ট নিয়ে গেছিল গিয়া। এটা 3 নাম্বার চুর, আর হেই ফর্চুনেটলি ধরা পড়ছে, কারণ দিন দুপুরবেলা আইসলো, কারণ অন্য সময় এরকম সময় তো আয় না, রাত্রেবেলা বা সকালে আয়, তখন তো কেউ টের পাওয়া যায় না, বড় বড় পাইপ টাইপ অনেক নিয়ে গেছে গিয়া। ফর্চুনেটলি আজ এই ধরা পড়ছে। তো কি কি নিতে আসলো? এই তো লোহার পাইপ, এরপরে tap, fixtures and fittings, ওইগুলো যা লুজ যা আছে ওইটি সব। আগে কি আপনাদের এদিকে দেখছেন এই ওরে? হেরে তো আমি দেখছি না, অন্যরা যারা নিতে থাকে তারা থাকে আর কি। আপনার নামটা? আবির ভট্টাচার্য। আপনার বাড়ি না? হ্যাঁ। এই জায়গাটার নাম? LS compound. আমরা চারজন দাঁড়ায় আছিলাম। দাঁড়ায় আছিলাম, চুর, চুর কইছে বোধ হয়, আমরা দৌড়ছি, দৌড়ছি বোধ হয়। এরপরে দেখছি কয়েকটা লোহার পাইপ টাইপ হের লগে আছিল সাইডে, এরপর আমরা ধরে আটকেছি, আটকে আমরা প্রেসটা ফোন করছি, এরপর তারা সবাই দৌড়ে আইছে। কি কি জিনিস উড়াতে আসলো? কলের পাইপ, এরপর ফিল্টারের যে ট্যাপ ট্যাপ আছে না, এইসব। ওই সাত আটটা পাইপ। আর ট্যাপ চার পাঁচটা ট্যাপ। এই। আপনারা আটক করছেন না? হ্যাঁ, আমরা আটক করছি। আবার যার মাল তারা ফিরিয়ে দিচ্ছি। Sabrum bwkhaste bai khobjak Birendra Roaja kamini ma-pha kwrwi khoroktham Majuli Bishal tei Rimika Tripurano sak hamya khwnawi thangwi naikha MLA borom gwnang Brishaketu Debbarma. Khapangni takhuk tei bukhuksong Sabrum bwkhaste bai khobjak Birendra Roaja kamini ma-pha kwrwi khoroktham Majuli Bishal tei Rimika Tripurani o kubui kothomani kokno ha nok kwlaiwi jotono saiman baikhna salsa. Kothoma khe haise 2022 bisio huk habani samung tangwi chanai takhuk Boyan Kumar tei bukhuk Rajimala Tripura achomsa langma choma bai o khoroktham cherairokni o hayungo kebo kwrwi yaksi yagra kebono nukliya. Khaksa hayung kwmaino thangkha borokni. A jorao omohai yaksi yagra mwnakni jorao kha gwnang maya gwnang sanong simna amchaini borom gwnang MLA Brishaketu Debbarma o khoroktham cherairokni ganao bachawi borokno naikolnai hwnwi kok rwmani tongo. O kokno rwgwino 2022 bisini simi ma-pha kwrwi o khoroktham cherairokno Morobokul Ebenezer English Medium rwngnogo rwng phwrwngwi tongo. Abono rwgwi tini bo haino o khoroktham cherai sak hamya hwnwi khnamani logi logino nogo thangwi naikha. Aboni logi logi nangmani rang ri samung nungmung khobwi manwi khwnirokbo pai rwkha. Aboni yagulo Rupaiswari sakham nogo twlangwi o khoroktham cherairokno sak nai rwkha hwnwi baithangno sakha borom gwnang MLA Brishaketu Debbarma. Tini chwng phaijak 21 tarik March 2023, Bishal song Rimika song bai malai balwkha hinwi phaimani. Borok tabuk hostel ni chutio phaijak. Bongni final exam bo paikha plus result bo rikha. Tabuk borok jotono pass wngwi Majuli khe class 5 o kasakha. Bishal bai Rimika hwnkhe class 1 o kasakha. Hwnkhe tabuk bongni admission chwng phainai mas o khainai puila sapta digino. Hwnkhe borokni kisa yago bothrai rok wngwi tongbaikha, aborokno chwng tabuk kisa doctor o twlangwi borokno twisa nogo tonsai riphainai. Hwnkhe tini bo haino hai chajaknai manwi rok, bongni je nangmani tiffin rok tei je nangmani kagoj kolom, Colgate rok riphaikha, Colgate rok bebak saban je tongmani bai riphaikha. Borok phainai masni 7 tarigo hostel o thangphinai tei waisa. Hwnkhe tei tamo omono je bongni kisa health ni kisa kisa Bishal khe kisa lumui tongo. Hwnkhe bini nana songbai tabuk chwng bono Rupaiswari hospital o twlangwi kisa naigrana. Sabrumni simi Premanando Tripurani kokthum Swrangchati. Kwrak salni phungo jorao Dharmanagar bwkhasteni bising khopjak Churaibari tei Dharmanagar thanani naimwthangrok kwrwngni thaio phekjaknai manwino kebengwi nairotukmungo ongkhorwi wngkhari kaham mankha. Kwraksalni phungo Dharmanagar bwkhasteni bising khopjak Churaibari tei Dharmanagar thanani police kwrwngni thaio phekjaknai manwino kebengwi nairotukmungo ongkhorwi wngkhari kaham mankha. Huijak koktwmani bisingtwi SS01DD 5636 lomborni chinwi chakani malkhungo nairotukmung khlaiwi huijak khotolni 35 packetni jotoi 305 kg sidi kwran mankha police. Sidi bai baksa romjakha malkhung mothornai Mofizul Hok, bini nok Assamo. Yang tei khaksa bwkhak o salono haino hai phungni damchisa tamani jorao Dharmanagar Durgapur rail gate gana lamani khoroktham sidi yaktun khlainaino romkha Dharmanagar thanani police. Borokni thani kaibrwi bag tei kaisidok packetni jotoi kaithamsi sidi kwran romkha police. Romjaknairok wngkha Mustafa Ahmed, borokni nok Donpur Jatrapur thanani bising khopjak Boro Narayanpur amchaio. Siphon De, bini nok Amtoli thana bai khopjak Badarghat tei Hebjul Sheikh, bini nok Poschim Bongoni Murshidabad hangkorni Barowaio. আর গোপন সূত্রের ভিত্তিতে দুর্গাপুর রেলগেটের এখান থেকে তিনজনরে আটক করা হয়। যে তার সঙ্গে 30 কেজি গাঁজা পাওয়া গেছে। 30 কেজি গাঁজা সহ আটক হয়েছে এবং তারা এখন, এই ব্যাপারে আমরা একটা কেস নেওয়া হইতেছে। কেস তার নাম কি? তার নাম হলো, একজন হলো মুস্তাফা আহমেদ, একজন শিপন দে, আর একজন হলো গিয়া হিফজুল শেখ। তাদের বাড়ি কোথায়? বাড়ি তো হইলো গিয়া, মুস্তফার বাড়ি হইলো গিয়া আমাদের ডেইলি রুটিন, আমরা প্রত্যেক দিনেই আউটগোয়িং ম্যাক্সিমাম গাড়ি আমরা বা ইনকামিং গাড়ি আমরা চেক করি। তো সেই রুটিন ওয়ার্কের ভিত্তিতে আজকে আমরা সকালবেলা একটা গাড়ি ডিটেইন করি। গাড়িটার নাম্বার হয়েছে AS01DD 5636। সেই গাড়িটির মধ্যে সিক্রেট একটি চেম্বার থাকে। সেই সিক্রেট চেম্বারটি ভাঙার পর আমরা 35টি প্যাকেটে প্রায় 305 কেজি ড্রাই গাঁজা উদ্ধার করি এবং গাড়ির ড্রাইভার মফিজুল হক, সে আসামের ধুবড়ির বাসিন্দা, তাকে আমরা ডিটেইন করেছি। স্যার, কালোবাজারি মূল্য কত হতে পারে, স্যার? কালোবাজারির মূল্য আনুমানিক প্রায় 35 লক্ষ টাকার মতো হবে। এটা তো গাড়িটা অ্যাহেড ইনফরমেশন না থাকলে সাধারণ দৃষ্টিভঙ্গিতে গাড়িটা থেকে গাঁজা উদ্ধার করাটা বিশাল টাফ, কারণ এটা সিক্রেট চেম্বারটা এরকমভাবেই তৈরি করা হয়েছিল যে এক নজরে দেখলে এটার মধ্যে এত পরিমাণে গাঁজা আছে, এটা কেউই ভাবতে পারবে না। আর আমাদের কাছে গোপন সংবাদ ছিল, সেই গোপন সংবাদের ভিত্তিতেই আমরা খালি গাড়িটার সিক্রেট চেম্বার ভেঙে তারপর গাঁজাগুলি উদ্ধার করতে সক্ষম হয়েছি। এটা আগরতলার দিক থেকে গাড়িটা আসছিল এবং গুয়াহাটিতে যাবে। তো এই মুহূর্তে কোত্থেকে গাঁজাটি এসছে, এটা তদন্ত সাপেক্ষ, এই মুহূর্তে বলা যাচ্ছে না। Tabuk swk jorani kokborok koktwma aswk jora twino. Teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrang.